Say hello to my little friend. Let's rock. Good morning, ladies and gentlemen. Mam nadzieję, że żaden z was, żaden się tej gry nie spodziewał, bo tak już naprawdę do głowy mi nie przychodzi w zasadzie nic. Jak to się skakało, kurde. Już tak bardzo pozapominałem wszystko. Okej, tu się skacze, tu się strzela. Spoko. Nie przychodzi mi do głowy naprawdę już nic, co można by na YouTube zrobić. Ale może tak, jeszcze się nie przedstawiłem w ogóle. To ja, Mikołaj. I... Matko, ale mi się traci wątek. Co chciałem powiedzieć? W zasadzie póki co były dwie duże premiery gier, gdzie czekałem bardziej. Tutaj na myśli dwie duże premiery gier to mam Assassina, a myli mi się cały czas skok z tym. Assassin's Creed Unity i oczywiście Far Cry 4. No, Far Cry 4 jakoś nie bardzo mnie póki co interesuje. Bardzo byłbym rad, jakby ktoś się opinią w komentarzu podzielił, czy gra jest fajna, czy wam się podoba, bo wiadomo, to zawsze na propsie, a nuż się do tej gry przekonam. Ja bardziej czekałem, też nie jakoś też super, ale bardziej czekałem na właśnie Assassin's Creed'a, z czego jestem tym bardziej w tym momencie zawiedziony, bo jak wiadomo są z nim bardzo duże problemy. Nie wiem jak to wygląda w tym momencie, ale były tam problemy tej natury, że po prostu był strasznie zabugowany, a do tego zoptymalizowany tak, że nawet na sprzęcie za rubę, prawda, pieniądze działał on bardzo wyjątkowo, wręcz przeciętnie. Także ja na razie nie będę się w niego zaopatrywał, a też no tak, szkoda trochę pieniądzów, bo wiadomo to na drzewach nie rośnie, a ostatnio w ogóle jakieś, jak to mówię, dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiałem, ale coś się ostatnio podziało takiego z YouTube'em, co zauważyłem nie tylko ja. Nie wiem, czy jest to kwestia po prostu partnera tutaj naszego DiviMove'a, czy o co chodzi, że zarobki ze śmiesznych stały się zabawne przez śmieszne, przemnożone, czyli generalnie teraz starcza na jakieś 2 kebaby na miesiąc, także no jest bida. Jest bida w sensie, a ja się teraz zakręciłem, że nie wiem co zrobić. Bida w sensie materialnym, nie żebym narzekał, nie żeby coś, bo nie mam w zwyczaju coś takiego robić. Także chciałem tylko zauważyć, że czekam aż ta gra będzie doprowadzona do stanu grywalnego, zanim się za nią zabiorę. No a to właśnie są te dwie premiery. Kurde, i teraz się tak wpierdzieliłem, że nie wiem co tu mam. A wiem, to jest double jumpa idzie tu zrobić. Że oprócz tych dwóch premier jakoś nic szczególnie mnie nie, ale się plączę, matko. Nic szczególnie mnie jakoś nie bierę. A to co chciałem grać, to sobie ogrywam w tym momencie głównie na żywo, na live'ach, na Hitboxie ogrywam sobie Shadow of Mordor, bo pomimo, że jak wiecie nie jestem wielkim władcą pierścionka, to bardzo mi się ta gra spodobała i mechanika i w ogóle i chciałbym, żeby więcej gier tak wyglądało, to też właśnie przy tej okazji zapraszam bardzo na live'y, które są rzadko niestety ostatnio, ale znaczy no, nie żebym się, jak to się robił, ślisk taki fajny. Tak jakoś... Zaraz, gdzieś to tu było. O, już to ogarnę, moment. O, spoko. Po prostu, znaczy nie muszę się tłumaczyć, wiadomo, ale ostatnio po prostu nie mam czasu. Mam w tygodniu, nie licząc weekendów, które w zasadzie co drugi weekend mnie nie ma w domu. Nie w zasadzie, co drugi weekend mnie nie ma w domu. A w weekendy mam też dużo rzeczy do zrobienia, a w tygodniu mam jeden dzień wolny, w który też muszę zrobić coś na te pozostałe dni niewolne, na te dni zniewolone. A pozostałe 4 dni tygodnia, no to wychodzę z domu godzina 7-8, a wracam do domu godzina 20-22, po czym jestem tak, no tutaj jak nie chciałby być człowiek kulturalny, to muszę użyć słowa tutaj, że człowiek już nie jest zmęczony, ale po takiej ilości, po takim czasie wysiłku i... Jak to się detonuje? Moment, a spoko, a nie chciałem tego rzucać. Po takim czasie wysiłku i fizycznego i psychicznego takiego, który w zasadzie jest jeszcze bardziej męczący, no to człowiek już naprawdę nie ma na nic siły, a ostatnią rzeczą, na jaką ma siłę, to jest odpalanie live'a, no i próba jakoś tego audytorium, prawda, zainteresowania, co ja w sumie i tak robię, bo nawet jak wracam
jak wracam zmęczony bardzo do domu, to nawet jak jest ta godzina przed 10, to staram się jakoś jeszcze tamtą godzinę na żywo tej relacji porobić, bo tam no też wiem, że jest dużo ludzi, którym się to podoba i które to lubią i nie to, żebym się czuł jakiś w obowiązku, bo wiadomo, z nikim cyrografu nie podpisałem. No oprócz Hitboxa, tam też były jakieś regulacje a propos robienia streamów na żywo, aczkolwiek tam to nie jest jakieś korpo, które trzymie człowieka za łeb i mu go utną, jak on tam prawda, jak to powiedzieć, ustaleń nie wypełni. No także tam to jakoś ogarniam i jak tylko mam czas i mam siłę taką, że wracając do domu autobusem do domu jadę, godzinę przeszło i cała podróż zajmuje mi jakieś 1,5 godziny, to jak jeszcze nie śpię, jeszcze mam siłę, to coś zjem, ogarniam się i jakieś coś tam na żywo szpilne. No ale jak mówię, no, przeszedłem ostatnio Obcego a ten film w sumie to tak ta gra to tylko takie tło, ja będę raczej dużo mówił. Ale to chyba w sumie o to chodzi na YouTubach, że ludzie oglądają dla ludzi, a nie dla gry w zasadzie, myślę, przeważnie. Bo dla jakości materiału, no tutaj ona nie jest szokująca, wiadomo, no ale to jest taka gra, że no nie wiem jakby to ugryźć inaczej, żeby to mogło jakoś, nie wiem, zszokować publikę. Może na przykład dużo napisów w tle, typu taki napis, nie wiem, BUM! Czy tam jebudu! Żeby to miało jakiś wyraz, nie? Żeby było, że materiał jest, jak mówił profesor Klocuch, napracowany, że nie tylko siadłem, odpaliłem nagrywanie, a potem ktoś powie, jakie to życie youtubera jest łatwe, bo siedzi, gry nagrywa, jeszcze pieniądze za to dostaje bandyta. A ja ciągnę kabel za... nie wiem ile tam na godzinę, no chociaż akurat znam ludzi, którzy ciągną kabel i nie chodzi mi tu o usługi seksualne i zarabiają po 15 zł za godzinę, no. Ja bym chciał zarabiać 15 zł za ten... Ja bym chciał zarabiać 15 zł za film na YouTubie, także niech to niektórym zobrazuje niektóre rzeczy. No, ale żeby nie było, nie wynokwią, a wynokwią to po śląsku, jak się sam u nas na Śląsku godo, to jest narzekanie. Także ją nie wynokwią, bo też nie ma tragedii. Dobra, tu wypuścimy babkę. A, potrzebujemy yellow key. I tak właśnie, no i tego Obcego przeszedłem, zajął mi on długo, bo jakoś ponad 20 godzin go grałem. A no gra potem już pod koniec zaczynała mnie tak trochę, powiem szczerze, nerwować, bo straszne przeciąganie akcji tam miało miejsce, no ale jestem takim zatwardziałym fanem Obcego, że ja dużo rzeczy w tej materii bym przebolał. A to już wiem, gdzie mamy pójść. No sorry, że ja w ogóle się tak gubię, ale dawno w to nie grałem, a jak próbuję powiedzieć coś mądrego i jeszcze przy tym coś grać, to tak to wychodzi, no, że to kobiety mają ten taki multitasking, nie? Rzekomo w większości, a faceci to niestety raczej tak to wygląda, że potrafią się skupić ino na jednej rzeczy, no i tak to faktycznie. Tutaj pani z dużymi, jak widać, oczami. Także to wychodzi tak sobie epizod, Free Babes, dobra, czaję co trzeba zrobić, trzeba ratować kobiety. Taki prawdziwy współczesny książę, w sumie można by to było tak interpretować, nie? Że ratuje kobiety, zabija złych i w ogóle. Taki prawdziwy bohater twojego domu i ty możesz zostać bohaterem. No ale o czym to ja mówiłem? Przeszedłem tego Obcego, no i co? Do dokończenia mam jeszcze Portala, to jakoś pewnie go niedługo przejdę, może też na live'ie, tam mi zostało dosłownie parę minut gry. Mam do przejścia też ostatni epizod Wolf Among Us, gry od Telltale Games, która bardzo mi się spodobała i mnie wciągnęła, także te gry dokończę, ogrywam tam sobie tego Mordora. Pomalutku robię tam tak zwane głównie poboki. Bardzo mi się to podoba, no oprócz tego, no cóż, czekam na tego Asasyna i tak jakoś to życie płynie, no tam gdzieś docelowo w przyszłości. A gdyby tu wasze dziecko przechodziło w przyszłości, czajcie o co chodzi. Ej, jak tam wejść w ogóle? O, było. Dobra. I to tam gdzieś majaczy GTA 5 na komputer, bo konsoli nie posiadam nowej generacji tak zwanej. To już w zasadzie się powinno być konsola obecnej generacji, nie? Chyba. Tak mi się zdaje. No a jeszcze Wiedźmin, wiadomo. No ale Wiedźmin to tam pozycja obowiązkowa, to choćbym miał miesiąc o suchym chlebie a wodzie, a spamiętajcie, że jak jest suchy chleb a woda, to już z tego idzie uważać wodzionka, także nie, co by to była jakoś bida, nie? O, Cuzio zrobił. Także, w ogóle ostatnio ktoś mi napisał na Facebooku bodaj, słabo ci idzie mówienie po polsku, także, że nie, no, naprawdę umiem mówić po polsku. No, umiem mówić po polsku, umiem poradza godać po naszemu.
Jestem też biegły w języku angielskim, umiem też się dogadać w języku niemieckim, także nie zarzucałbym mi raczej braku umiejętności w posługiwaniu się jakimś językiem. Bo na tym tle żadnych kompleksów nie mam. W ogóle się staram nie mieć żadnych kompleksów. Po co mieć kompleksy? To człowiek się tylko taki smutny robi. W ogóle wyszła nowa do CS-a operacja i bardzo niektóre mapy mi się podobają, ale jako, że mam tyle czasu co mam, to wydawanie na nią pieniędzy dla mnie jest dość bezsensowne, bo pewnie zagrałbym w tego CS-a tak z 2 razy do czasu, aż ta operacja by się nie skończyła, także to w zasadzie nie ma sensu. No a czemu Duke Nukem? W ogóle chciałem zrobić materiał z tej gry, wiecie, ona się nazywa This War of Mine, to jest gra polskiego studia 11-bit i ona jest taka dość rozchwytywana, że to taki oryginalny pomysł, że pokazuje piekło wojny, w ogóle gra się cywilem, stara się przeżyć, a nie mordować tylko na odmianę. Ale odpaliłem jakąś tam grę, no i nie potrafię grać w gry na siłę, no po prostu pograłem chwilę i ja doceniam kunszt, pomysł, oryginalność i w ogóle, no ale nie chyciło mnie, nie ma tego coś, tego łonego, tego takiego, co bym, że odpalam grę i to jest właśnie to i tak, nie wiem, może muszę do tej gry dojrzeć, może jestem za gówniarski jeszcze. Jest taka szansa, to jak z gorzołami, na przykład z whisky, do whisky też trzeba dojrzeć. No i to w sumie wszystko, co chciałem, powiedziałem. Jak to mamy zwyczaj mówić, tuba została nakarmiona. A cóż, a wam ubierajcie się ciepło w ogóle. Ubierajcie się ciepło, bo pogoda już jest taka, jaka jest. Zakładajcie szalik, czapkę, rękawiczki, spodnioki to po śląsku kalesony. Na placu też godaliśmy na to kalesraki. No, bo pogoda jest zdradliwa, zima idzie, pierwsze śniegi w Polsce już były, tu u nas na Śląsku Górnym jeszcze nie, ale to już myślę kwestia czasu i no. Trzeba, patrzcie tam jako, chowcie się gorąco. Zapraszam na te wiadomo tam Facebooki i te wszystkie, bo tam informuję o tych live'ach, co to one rzadko są. I jakoś tak, no. Do następnego razu. Pa, pa!